Kalau begini mana lu bisa stroke? Bangun. Stres rupanya ternyata semenit ini. Siap, siap. Siap, Rek. Siap. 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 Jalan di tempat gerak. Yang tempat di tempat. Mau kemana? Mau kemana kalian? Mau kemana? Mau kemana? Jalan begini, jalan di tempat. Ini jalan di tempat. Wah, jalan di tempat gerak. Jalan di tempat. Jalan di tempat, jalan di tempat. Aduh. Jalan di tempat, tidak lagi joget. Hey, hey, hey. Aduh, bener kalau begini. Bener bisa stres. Stres ini bener. Berhenti, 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 berhenti. Jalan di tempat. Berhenti. Ini jalan di tempat bukannya joget. Begini, kalau jalan di tempat tuh begini, begini, begini tuh. Masa bener dimarahin? Bagaimana nih kalau dimarahin begini? Kata gue depan soalnya depan Ayah, sono no. kamu. Coba jalan di tempat. Nggak, ini kayak ibu-ibu. Berani gue media Kagak lu di depan, Bang Wahyu ngeliat lu, pusek botek, lemes kan langsung lupa semua dia. Coba jalan, mulai lagi. Tidak boleh berantem, tidak boleh berantem. Ya gue pakai baju ini sih. Jalan di tempat, gerak. Ini gondrong jauh, bakur, bakur. Udah. Kalau begini negara kita bisa parah ini. Oh, udah. Sudah. Opas, itu kita mau cari centeng di mana, Opas? Ah. Punya. Punya. Gila banget ya. Sudah, sudah, sudah. Sekarang kita masuk, kita cari centeng, bereskan negara kita, oke? Ada kanan gerak. Kanan. Ini lo kelakuannya agak jelas banget. Kanan. Ano? Kagak, enggak ada. Malu dia. Udah, udah. Tengah, tengah ya? Ke kanan, Taruh belum, belum, belum. hadap kiri. Mana?